Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, кадерле кардәшләр. Минең исемем Вадим. Мин диңгездә газга бораулау компанияһендә эшләйем. Бүген иншалла кайтырга сыгабыз, юлга сыгабыз. Был видеоның төп максаты булып намаз уку инде. Кем әле намазда түгел, кем әле намаз укымай, төрле эштә дип эштә мөмкинчелек юк һәм башка һәм башка сәбәпләр табып намаз укымаган кешеләр өчен мин ошо видеоны язырга булдым инде. Минем юлым өйгә тиклем юлым 4 көн. Шул иң әде шул 4 көн була инде, иншалла. Шул 4 көн эчендә ничек кая нинди нидәр нинди ничек мин намаз укыйм, шуларда мин ятып үтергә инде һәзгә. Шул минем теге минем пример булган өчен инде дип әйтәм икән инде. Аллаһ акбар, Аллаһ акбар, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү анна Мухаммадан расулуллаһ, хәйя аля салах. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Беҙҙең йәшәйбеҙ, беҙ каюталарҙа йәшәйбеҙ. Каюталар бер йә ике урынлыҡлы каюталар һәм күбеһенсә мин каютала уҡыйым инде намаҙҙы һәм бында беҙҙең Мысырҙан егеттәр ҙә эшләйҙәр. Улар менән дә уҡыйбыҙ инде тура килгән ваҡытта. Сөнки теге сменалар төрлөсә була һәм бергәләшеп уҡыу бик ваҡыт булмай инде әйтәм икән инде. Ләкин тырышабыҙ инде. Бына әлеге ваҡыт мин хәҙер менә бында һалырмын. Беҙ теге әле иртәнге намаҙ уҡығанда, әле менә хәҙер ҡайтырға сығырға, юлға сығырға ярты сәғәт ҡалды. Мин шул духа намаҙын ҡайтып иншалла уҡып, иншалла ҡайтырға сығырға уйлайым, ниәтем бар инде. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. معتز، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Say See you, something, brother. say something for our جماعة. In Arabic or in English? How you want. Okay. تروح وتيجي بالسلامة، الله يحفظك، ربنا يحرسك، إن شاء الله طريق سلامة بإذن الله. And see you soon إن شاء الله next hitch إن شاء الله. Әлхәмдүлилләһ, вахта бөттө. Ҡайтыр юлға сыҡтыҡ. Намаҙ уҡырға ваҡыт етте. Кәмә лә ҡиблаға үҙгәреп тора. Шуға ҡарап тора кәрәк гел. Әле кәмәнән китеп барабыҙ. Намаҙ ваҡыты килеп етте. Әлхәмдүлилләһ. Алла Тәғәлә намаҙ уҡырға гел мөмкинселектәр биреп тора. Уның өсөн доға ғына эшләргә кәрәк. Доға эшләһәң, иншалла, бөтә ерҙә лә намаҙ уҡып була. Аэропорт булһынмы ул, самолет булһынмы, кәмә булһынмы. Әле бына кают-компанияға килдем, бында бер кем дә юҡ. Шунда хәҙер иншалла намаҙ уҡыясаҡмын. Юлда булғанда өйлә менән икенде намаҙҙы ҡушып уҡыйым, ҡыҫҡартып һәм ҡушып уҡыйым, һәм аҡшам менән ястү намаҙҙарын шулай уҡ ҡыҫҡартып ҡушып уҡыйым инде. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Хәҙер витр намаҙы ғына уҡырға ҡалды инде, әлхәмдүлилләһ. Кәмәлә намаҙ уҡығанда үҙенең үҙенсәлектәре бар. Кәмәлә тулҡында бәүелә, шуға намаҙ уҡығанда бәүеләһең инде тулҡындар менән бергә. Әлхәмдүлилләһ, 2 көн үтеп тә китте. Порт яғына килеп үтеп киләбеҙ. Мосолман кешеһе үҙенең ғүмерен көндәлек 5 намаҙ урынына һалып ҡуйырға тейеш. Тимәк, һин иң беренсе үҙеңдең намаҙларыңды планлаштырырға тейешһең. Ҡайҙа һин уҡыйһың аны, нисәлә икәнен. Аҙаҡ уже үҙеңдең ғүмерең тураһында уйларға тейешһең. Шул ғүмерҙе нисек ул 5 намаҙ араһына ҡуйырға икән. Ә инде теге эш буйынса китеп, тышҡа сығып, аҙаҡ теге намаҙ ваҡыты килеп үтеп килгәндә ҡайҙа уҡыйым икән инде тип шулай торорға тейеш түгел инде мосолман минең уйымса. Һәр юлға сыҡҡанда Алла Тәғәләнән ихлас күңелдән һорарығыҙ. Аллаһ Тәғәлә һеҙгә еңеллек бирһен өсөн тип. Шайтанға гел доға ҡылып торһағыҙ, Ҡайҙа булмаһағыҙ ҙа, һеҙҙең намаҙ уҡырға ваҡытығыҙ ҙа буласаҡ, ере лә буласаҡ, иншалла. Әлхәмдүлилләһ, ҡалаға килеп еттек. Хәҙер гостиницаға инәбеҙ ҙә, шунан иншалла мәсеткә барам. Южно-Сахалинск ҡалаһында бер что бер генә мәсет тә бар. Әлхәмдүлилләһ, мәсеткә килеп уҡып сыҡтым намаҙҙарҙы. Бер көн үтеп тә китте. Хәҙер аэропорт яғына сығабыҙ. Аэропортҡа килеп еттек, әлхәмдүлилләһ. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Аэропортта намаҙ уҡыуҙың бер ҙә ҡыйынлығы юҡ. 12 йыл осам. Бер ҙә бер кем дә бер нәмә әйткәне булманы. Ниңә һин бында намаҙ уҡыйһың тип. Мәҫәлән, ошондай ерҙәр табаһығыҙ ҙа, ошондайыраҡ ерҙәр. Шунда шым ҡына уҡыйһығыҙ намаҙҙарығыҙҙы. Бер кем дә бер нимә тип әйтмәйәсәк. Самолетта ултырғанда намаҙ ваҡыты килеп етһә, тороп уҡыйһығыҙ инде. Шул барған яҡҡа ултырып, шулай ҡарап уҡыйһығыҙ. Рөкүғ, саждаларҙы әҙ генә әйтеп, бөгөләһең, бейеләһегеҙ ҙә, шулай уҡыйһығыҙ. Ләкин рейсҡа тиклемме, рейстан һуңмы тулыһынса уҡырға мөмкинселек булһа, тулыһынса уҡырға кәрәк. Көтөп, рейс бөткәс, төшкәс, тулыһынса уҡырға кәрәк. Ул намаҙ әгәр самолетта булғанда бөтөргә бөткән булһа намаҙ ваҡыты, шунда ғына уҡыйһығыҙ инде. Ултырып. Әлхәмдүлилләһ, 4 көн сафар үтеп тә китте, мин ҡайтып еттем. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Субхана ва Тәғәлә юлда намаҙ уҡырға еңеллек бирә. Ҡәҙерле дин ҡәрҙәштәр, юлда намаҙҙарығыҙҙы үтәгеҙ, ҡалдырмағыҙ, ваҡытында уҡығыҙ. Ҡиәмәт көнөндә беренсе булып намаҙҙарығыҙ өсөн яуап бирергеҙҙе онотмағыҙ. Мәрйәм сүрәһендә Аллаһ Тәғәлә уларҙан һуң килгән быуындар намаҙҙы ташланы, нәфестәренә эйәрҙе, шуға күрә улар зыян күрер тигән. Һәм шулай уҡ Әл-Мәғүн сүрәһендә вай вай ул намаҙ ҡылғандарға, улар намаҙҙан ғафил булғандар тигән Аллаһ Тәғәлә. Мөслим һәм Әбү Дауд хәдистәр йыйынтыҡтарында Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кеше менән көфөр араһында бер генә нәмә бар, ул намаҙҙы ташлау тигән. Аллаһ Субхана ва Тәғәлә беҙгә һиҙәйәт юлын бирһен, амин. Туған тумасаларыбыҙҙы, яҡындарыбыҙҙы иманға килтерһен, амин. Башҡорттар дин аша тура юлға ҡайтһын, амин. Һеҙгә бөтәгеҙгә лә Аллаһ Субхана ва Тәғәлә тәүфиҡ, иман, һаулыҡ, таҙалыҡ бирһен. Ҡыйын хәлдә булғандарға еңеллек һәм түҙемлек бирһен. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.